Namaste bachon. Hope you are all doing good. Today we are going to see a beautiful lesson. Part 11. केरल की सैर. केरल की सैर. Children, in this lesson they have explained about the importance of writing letter. Okay, this is an informal letter written by Mani to his friend Gopalan. Okay, so letter writing is an art. On those days, it is a mode to communicate with others. Okay, so you also can write letters to your friend, to your parents. Okay, yes, and one more thing we are going to see in this lesson is going to know about the beautiful state Kerala. Okay, now let us move on to the lesson. The informal letter starts like this. In the left hand side top, Kerala 15 May 20 dash. Okay, that is the date, Dinank. Priya Mitra Gopalan, dear friend Gopalan. That is the friend who is going to receive this letter. मैं अपने परिवार के साथ केरल घूमने आया हूँ. परिवार माने फैमिली, के साथ विथ, केरल माने केरला, घूमना माने टू रोम. मैं अपने परिवार के साथ केरल घूमने आया हूँ. I'll explain you children. I have come to visit Kerala with my family. केरल तो प्रकृति का सुंदर उपहार है. प्रकृति माने नेचर, सुंदर ब्यूटीफुल, उपहार माने गिफ्ट, ब्यूटीफुल गिफ्ट. Okay ma'am, so it means Kerala is a beautiful gift of nature. Next children, हरे हरे धान के खेत. हरा माने ग्रीन कलर, धान के खेत माने फील्ड, पैडी फील्ड. समुद्री तट माने बीच, बैक वाटर्स और नारियल, नारियल माने कोकोनट के ऊंचे पेड़. इसकी सुंदरता में, इसकी सुंदरता माने केरल की सुंदरता, द ब्यूटी ऑफ केरला में 4 चांद लगा देते हैं. 4 चांद लगाना माने इट्स एडिंग द ब्यूटी. ओके मैम, इट इंक्रीजिंग द ब्यूटी ऑफ केरला. 4 चांद लगाना माने इट्स अ सेइंग. ओके, सो ग्रीन पैडी फील्ड्स, beaches, backwaters and tall coconut trees add to its beauty. Okay, that is, it adds beauty of the Kerala. कोवलम तट तो संसार के सुंदरतम तटों में से एक है. कोवलम तट माने कोवलम बीच, तो संसार माने वर्ल्ड के सुंदरतम माने ब्यूटीफुल तटों, ब्यूटीफुल बीचेस में से एक है. That is children, Kovalam beach is one of the most beautiful beaches in the world. संसार माने वर्ल्ड. यहाँ नारियल और ताड़ के बहुत से पेड़ हैं. नारियल माने कोकोनट, ताड़ माने पाम. ओके ना, पाम. So here we can see many coconut and palm trees. Okay ma'am, yes, I'll explain you again children. There are many coconut and palm trees are here in the Kerala. हम कोवलम में हाउस बोट पर भी घूमे. हाउस बोट is an English word. Okay ma'am, house boat. Okay, so this money family have taken houseboat to roam the Kovalam beach. Okay, हमने चाय, चाय माने टी,
coffee money coffee, rubber money rubber, ilaichi money cardamom, संतरा माने oranges और काली मिर्च माने पेपर ब्लैक पेपर के विशाल माने ये बिग ओके मा बाग बगीचे माने gardens. Children, it means these are big gardens of tea, coffee, rubber, cardamom, oranges and black pepper. यहाँ मसाले बहुत अच्छे व सस्ते मिलते हैं. मसाले माने स्पाइसेस ओके ना मसाला आइटम्स मसाले माने स्पाइसेस. बहुत अच्छे माने वेरी गुड क्वालिटी. व माने एंड सस्ते माने चीप सस्ते मिलते हैं. ओके मा इट मीन्स स्पाइसेस आर वेरी गुड and cheap over here. That is in Kerala. मुझे यहाँ इडली डोसा और उत्तपम बहुत स्वादिष्ट लगे. इडली माने इडली, डोसा माने डोसा और उत्तपम it is also a dish for breakfast. Okay ma? Now I'll explain you children. I find idli, dosa and उत्तपम are very tasty over here. यहाँ का मौसम बहुत सुहावना है. मौसम माने क्लाइमेट ओके मा सुहावना माने प्लेजेंट. He says the weather here is very pleasant. केरल घूमने में सचमुच बहुत आनंद आ रहा है. घूमना माने टू रोम आई सेड ओके मा. यस सचमुच माने रियली. बहुत आनंद वेरी हैप्पी. ओके सो ही इज टेलिंग इट इज रियली ए प्लेजर टू विजिट केरला. मनी इज राइटिंग दिस इन द लेटर ओके मा. तुम्हारा मित्र मनी, योर फ्रेंड मनी. ओके so children this letter is written by Mani to Gopalan. Okay ma? Okay children, hope you have understood this lesson. Now let us move on to the book exercise. Okay, yes, abhyas exercises. शब्द अर्थ. शब्द माने वर्ड, अर्थ माने मीनिंग. शब्दार्थ प्रिय डियर, प्रकृति नेचर, नारियल कोकोनट, सुहावना प्लेजेंट, परिवार फैमिली, दान पैडी, ताड़ पाम, आनंद जॉय, घूमने ट्रैवल, समुद्र तट बीच, मौसम वेदर, मित्र फ्रेंड, सुंदर ब्यूटीफुल, उपहार गिफ्ट, संसार वर्ल्ड. Now children, we are going to see meanings in Hindi. Okay ma? Yes. प्रिय प्यारा, प्रकृति कुदरत, नारियल नारिकेल, सुहावना मनोहर, परिवार कुटुंब, दान चावल, ताड़ खजूर, आनंद खुशी, घूमने भ्रमण, समुद्र तट किनारा, मौसम ऋतु, मित्र दोस्त, सुंदर मनोहर, उपहार बेंट, संसार दुनिया. Okay ma, hope you understand their meanings in Hindi and as well as in English. Now next exercise children, पढ़िए और समझिए, read and understand. Okay ma? Yes, केला संतरा आम, so they are all fruits फल. काली मिर्च इलायची हल्दी मसाले spices. Okay, yes, गोभी आलू प्याज, सब्जियां vegetables, इडली डोसा उत्तपम भोजन, they are all the dishes. Okay, yes. Now I'll tell the meanings. Kela banana, santra oranges, aam mango,
they are fruits. Kali mirch, black pepper, ilaichi, cardamom, haldi, turmeric, they are masala, spices. Gobi, cauliflower, aloo, potato, pyaz, onion, they are sabjiyan, vegetables. Idli, dosa, uttapam, they are the breakfast dishes. Okay, yes. Now next exercise children, पढ़िए, समझिए और मिलाइए. You have to read, understand and then you have to match those words. Okay. यह पत्र लिखा किसने? मनी ने. Okay. Who wrote? मनी. किसको? To whom? गोपालन को. To गोपालन. कहाँ से? From where? केरल से. From Kerala. कब? When? 15th May 20 को on 15th May. Okay ma'am. Yes, next exercise children. शब्द का मिलान उसके अर्थ से कीजिए. You have to understand this word and then you have to match the word with its meaning. Okay. नारियल माने coconut. ताड़ palm. दान paddy. तट beach. प्रिय deer. Okay. To know the difference, I have given in different colors. Okay, next one, चित्र पहचान कर उनके नाम लिखिए. You have to see this picture and you have to write their names. Okay, recognize the pictures and write their names. Santra, oranges. Nariyal, coconut. Dosa. Kali mirch, black pepper. Idli, ilaichi, cardamom. Okay ma? Yes, next exercise children. पढ़िए, समझिए और रंगों के नाम से रिक्त स्थान भरिए. Okay children, now we are going to learn the colors of names. Okay children, here a kind request, there is a video in our channel for to learn the names of the colors. Okay, so please visit our channel once to learn the color names. Okay ma? Thank you children. Now let us move on to the exercise. Lal mirch, red color chili. पीली हल्दी, येलो कलर टर्मरिक. सफ़ेद नमक, वाइट सॉल्ट. बूरा ज़ीरा, बूरा माने ब्राउन. ओके मैम. ज़ीरा माने क्यूमिन सीड्स. पीली सरसों, सरसों माने मस्टर्ड. ओके, पीली सरसों, येलो कलर मस्टर्ड. हरा धनिया, हरा ग्रीन कलर. ओके मैम. धनिया इज धनिया. ओके, कोरिएंडर सीड्स. हरा धनिया. देन समान लय वाले शब्द बनाइए. ओके, ऑलरेडी दे हैव गिवन कान. वी हैव टू मेक 2 more words by seeing this picture. कान. दान माने पैडी फील्ड. यान माने फ्लाइट. ओके माँ. नेक्स्ट एक्सरसाइज, लिख कर सीखिए. राइट एंड लर्न. चिल्ड्रन, दिस handwriting exercise is given in all the lesson. The concept behind this exercise is making you people to write neatly and legibly. If you write neatly, your teacher award you star and she will write neat in your copy. Okay, so that in examination time also you can score good marks. So children, please write neatly, okay, and score good marks. Now they have given 5 lines here. Okay, 2 red lines top and bottom and in the middle 3 lines. Okay, you can see the letters are there within the blue lines and matra is below the blue line and above the blue line. Okay ma? Yes, I will take an example for mujhe. You can see ma is within the 3 blue lines and o ki matra is under the 3rd blue line and A ki matra over the first blue line and Shiroreka they have put over the blue line. Okay, and one thing you must know that after completing the word, okay, then only you have to draw the Shiroreka over the word. Okay ma? Yes, thank you children. Now next exercise, मज़े मज़े में दिए गए शब्दों में अम लगाकर नए शब्द बनाइए. मेक न्यू वर्ड्स यूजिंग द अम की मात्रा. ओके, साता समता संत. हासा हमसा हम्स. रागा रमगा रंग. दाता दमता दमत. Okay ma'am. Yes.
Now next exercise children, a very nice exercise. गोपालन अपने मित्र मणि को यात्रा के लिए शुभ कामना संदेश भेजना चाहता है. You people know very well that how to send the messages. Okay, so SMS माने short message service. Okay, how to send a message shortly. ओके आप हिंदी में एक संदेश लिखने में उसकी सहायता कीजिए. सो गोपालन अपने मित्र मणि. सो गोपालन wants to write a SMS to Mani. Okay, here Gopalan wants to send best wishes SMS to his friend Mani. Help him to write the message in Hindi. So आपकी यात्रा सुखद हो. May you have a pleasant journey. Okay ma? Yes, if you want you can take this or you can write by your own also. Okay, now पाठ का सारांश. छात्रों को लेखन की विधा से परिचित करवाया गया है. केरल की प्राकृतिक सुंदरता तथा अन्य विशेषताओं का वर्णन किया गया है. So the summary of this lesson is they have given a model to how to write an informal letter, and along with that they have explained the प्राकृतिक सुंदरता माने natural beauty and अन्य विशेषताओं माने some specialities about the state of Kerala. Okay ma? So through this lesson you have learnt these things. So summary, art of letter writing is introduced and natural beauty and other characteristics of Kerala are also described in this lesson. Okay ma'am? Yes children, so hope you understood this book exercise and the lesson very well. Please subscribe to our channel and please watch our colors name video which is available in our channel, and kindly give your valuable comments, likes and share my videos with your friends and help them in learning. Thank you children. Dhanyavad.